Individual beneficiary scheme asai Haraghat LC ang kangalong ta sai ki claim ke pangcheng ponjia phan phai kuni ni phai kre isi arni rongkut salawor rong pi arong lapen jeng jaronia long MLA Dorsing rong hang arideng pen kangpupon sonse Haraghat block ke parlo phuluni constituency rongkut salawor rong pi arong lapen jeng jaroni along IBS individual beneficiary scheme pu block pen kipipon pini MLA arideng pen kangpupon Bangso long kachetong dun puluni VDC chairman Dhuniram rong hanglapen kapregrat sai claim bang atum chetong du. Block pen kopia son manang kele lapen un an pen ke rada phansi pipon po puta chethan pon. Geotech kuri nai kam claim clear kuta putu puthai nai kam claim that apita putu puthai nai job card tum kam claim la bangso futu to puthai nai lasi kachepaduk nai kenang soddu si kelong abang putin banta muri chuning rilo nal tum cepaduk chet no nal tum metang jungjung hem kam panta ali dopo pen job card tum ta sikai sini nang long po pen an parte la job beneficiary kelong abang pu tame asa basub ba ke long po si lason asai tame la ke central government pen atangka si labang so central government atangka itum matha pabi pen cepaduk pen klempon pulu tangte lahai pen da ili tangka kelong atau wardu pen kajing thur kami klempon atau wardu asi keduk yan juning rilo la kelong abang putin itu mandame siklo jonjon ni bong cerap pen patang pam meje pansi ni juning ri ponlo la son thak thak yong si patang por pen tum patang piun lo ponte landu si kuma ko skin kelong ni awar sai Puluni pen dir chuna rongpi Caribbean long life